Maitai nupising da sathagi ba miyot minay sing yenglaga layroidavane El Ramesor Maitai di lalaga di lali haisaba ngamba adugumba phurup ne haujik thokliba irang asida Maitai nupising da kukising da sathagi ba miyot minay sing center amasung state government na yenglaga laifam thokte sianari ba sing faraga ain gi oiba chairak phangan pham thoi haina laingak pai ba BJP gi MLA Laurembam Ramesor na phongdokre Ramesor na wafam asi mahaki kairau ese gi Miyamna pal ahanbida sathagi ba wakat mifamda saruk yaraduna phongdokhiba mahakna hai haujik thokliba irang asigi marakta Manipuri nupi anibu fi thongdana nupa mayam amana puraga satpagi video ama social media da thagalakhiba maduna maram oiraga leibak asi sinba thungna pendaba amasung nungaitaba phongdoknarakhiba sida miyamgi mihut ama oina amade Manipuri macha ama oina yamna nungaitaba phawwe asigumba nupi da nataba thawong sing sathariba se aikhoi pumnamakna condemn tawpham thoe Ramesor na haike thokle bairang asida nakal animakta mi pumnamak awaba mayok nariba ngakta ne sugunu esigi manungsa na leiba serouda sorokhaibam ivetombe chahi marfu kaube maitai nupi ama kuki khulai paiba singna hingna maina thakhe aduga me marige akan bairang marakta Churachandpur district la riba maitai sing ichel kaya ama kuki khulai paiba singna rep tawkhibagi wafam leire madugi video singsu haujikan na thire maramaduna Lairiba center amasung state government na thokliba irang asida sab manaba midyengda thabak tawduna nupi angangda sathakiba miyot minay singda sianariba sing pharaga aingi sairak pibiyo handaki irang marak asida maring ningol lusi kaubi ama hathiba duda sianariba maitai nupa amage mayum miyamna mai thadoktuna sianariba dumak miyamna police da khusinakhe asumna maitai di soikhre haiba ngamba phurupne kuki singna maitai nupi sing hathiba rep tawkhiba sing Government na thigatlaga fana bohona bi haiba wafam thamladuna Ramesor na makata na haike kairau esigi miyamgi oinade kuki narco terrorist sing takthoktriba phauba drug lalonba sing amadi illegal immigrant sing takthoktriba phauba leptana lanthengna kiga nei ipai puna thambiramba apunbagi saktam ngaktuna thamlamga nei mahakna hai maitai singi oina laingakta yauriba singi marakta punsinabagi mami ama taba uba phangdriba sida nungaitaba phauwe haujik sidaba tanfam asida tampaki lehoriba MLA ni fu ase Politics ki khenaba thamdana punsin naduna thabak tawminabagi matam yamna thenglei